Иужькӏэ дыкъекӏуэкӏмэ дыкъыщӏыхьэжынкӏэ хъуну. Псалъэ зэрызитам щхьэкӏэ жысӏэу аращ, ауэ сэ мы ӏуэхум мыбы ауэдэу хэсщӏыкӏӏакъым. Нэхъыжьхэм зэрыжаӏауэ псалъэ зытӏу жысӏэну аращи, мы кхъэ дыкъыздэкӏуа чэщанэр Къундетхэ я чэщанэу япэм лӏыжьхэм жаӏэу щыта. Аращи, Къундетхэ я кхъэу ябж. Я Алыхь солъэӏу мы кхъэ дыкъыздыхьам муслъымэну щӏэлъым я гуэныхьыр къахуэгъуну, жэнэткӏэ бгъэгуфӏэну. Абыхэми теухуауэ дугьэ тщӏын дызэгъусуи дахуэлъэӏуэн Алыхьым жиӏэмэ. Амин. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم يا أيها الأموات نحن إليكم راجعون إن شاء الله. اللهم اغفر للمؤمنين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Я Алыхь жэнэткӏэ гъэгуфӏэ мыбы. Амин. Дэри уей кӏэщӏ-кӏэщӏурэ дыкъокӏуэри мес цӏыкӏухэр ди гъусэу дыкъакӏуэрэ дахуолъаӏуэри Алыхьым я сэбэп къригъэкӏ. Мис щӏалэхэми къуажэ дэсхэм мыпхуэдэу Аслъэн, Беслъэн Хьэгъыжейм ахэм къакӏуэрэ щӏалэ цӏыкӏухэм я гъусэурэ ягъэкъэбза тӏэкӏу нэхъ зэщӏэкӏа щӏэхъуар зэрагъэкъэбзара мыр мэзу щыта пщыӏэ кӏэщӏ-кӏэщӏурэ мис модей ӏуалъэфурэ эй, нтӏэ ягъэсын, ягъэкъэбзэну ауэдэу щӏадзащи, Алыхьым жиӏэмэ мо нэхъ дахэу, нэхъ къабзэ ящӏыну. Щу зэманым нэхъ банэхэри нэхъ къэкӏа щӏэхъуари ара. Ауэ Алыхьым жиӏэмэ къабзэ цӏыкӏуу зэтыӏуахын я гугъэщи, Алыхьым къаригъэхъулӏэ мурад дахэщ. Тхьэм жиӏэ. Ди къуэшхэщ, я Алыхь солъэӏу. Гъэри белджылу тетщ. И кӏапэр боудза. Мис дыдэ белджылыуэ тетхэри болъагъу иджыри сыныжь дыдэ. Мис мобыхэм куэду хэтщ сын. Мис мобыхэм мис модрэ болъагъуа. Мыбы белджылы дыдэу болъагъу. Дапщэ хъун мыр? Зы гектар хъун Мыри. Мыр модэ къыщежьэ. Щыгъуну нэхъыбэмэ. Мис мы зэрыщыту кхъэу йокӏуэкӏ. Мыпхуэдэ мэз Абы клинописыррэ ятӏэкӏэ къэщӏауэ табличкэхэр, табличкэхэр. Музейм абы зэпкърихыр ар Ди нэхъыжьыфӏ, ди къуэш, ди шыпхъу, ди лъэпкъэгъу дыщэхэ. Нобэ Лашынкъей адыгэбзэкӏэ зэрыжытӏэмэ, Тохъутэмыщей къуажэм дыщыӏэщ. Зы псалъэжь жызоӏэ сэ, адыгэм псалъэжьу яӏэми сымыщӏауэ, сэ си щхьэкӏэ сыгупсысауэ зы псалъэми хъункӏэ хъунщ, ауэ дуней цӏыкӏущ, ауэ адыгэмэ нэхъ цӏыкӏущ хуэдэ зы псалъэ сиӏэщ сэ. Нобэ пщэдджыжь дыкъэтэджри, тӏэкӏу документ ӏуэхумкӏэ зыгуэрхэр дити, а документ ӏуэхум тхузэфӏэкӏын щхьэкӏэ абы дей дыкӏуащ. Абы кӏэлъыкӏуэу ди мурадыр, ди унафэр Гундэтей, Шэджэм къуажэм дыкӏуэу щӏыпӏэ дыухьауэ нэужьым Молэхэ я дей, ди лъэпкъым я нэхъыжьым дей дыкӏуэнурэ тӏэкӏу зыгуэрхэр тесхыну, дыуэршэрыну хуэдэт. Ауэ а документ ӏуэхум яужь дитым дей Руслан сымэ къэлъхъуащ мыпхуэдэ. Шэрджэс къалэм дыникӏуэу дэ Налшык къалэм дыкъокӏуэри, ди унэкъуэшым ӏэмалыншэ дызыхуэзэн, дызэрытщӏэн хуейс хуэдэу хъыбар къакӏуэри, тӏэкӏу едгъэгуващ, едгъэжьащ, ауэ фыкъытхуэгъэгъу сытми, мыхэр Гундетхэр зыхуэза хъуащ. Руслан ӏэмалыншэу мыбдей Гундетхэ я кхъэ чэщанэ хуэдэхэр щыӏэщи, абы дымыкӏуэу хъунукъым хуэдэ жиӏэм дей ахьей дыкӏуэнщ жытӏэу апхуэдэу Шэджэм къуажэр дыкъэдгъанэрэ занщӏэу мы лъэныкъуэм дыкъэкӏуащ. Ныджы япэрауэ Русланрэ дэ дызэрыцӏыхутэкъым, Гундет Русланрэ мыбдей дызэрытщӏа хъуащ, ауэ Руслан машинэм никӏым дей, машинэм Руслан и машинэм сыныдохьэм дей мыст ди нэхъыжьыфӏ Мухьэмэд слъэгъуати, уей мыгъуэ, уэ дэнэ укъикӏа, уэри укъэкӏуат хуэдэ тӏэкӏу ӏэблэ къетшэкӏащ. Кӏэщ Мухьэмэд Шэрджэс лъэныкъуэм щопсэу. Дауэрэ дызэрыцӏыхуа хъуа фыжыпӏэмэ, Хьэтушашым къэкӏуат гупу. Иджы си гум къэнэжауэ, етӏуанэрэ ещанэрэ апхуэдэти, сытми, абдей дызэрыщӏэти, дызэры адыгэм микрофон buraya şey yap, yönlendir. Адыгэм и дуней цӏыкӏу жызэр аращ, мис хъыбар симыӏэу мыпхуэдэ мыбдей дызыхуэза хъуащ. Уей гъэщӏэгъуэн дыдэщ, аращ мурад жытӏэу мы лъэныкъуэм Лашынкъей гъуэгум дытыхьащ. Иужькӏэ гъуэгур яупщӏыну зы магазиным дей дыухьати, соплъ Лиуаным. Ярэби, сэ мыр соцӏыху. Мо телевизион зыгуэр щӏыпӏэхэм слъэгъуа, телевизионым слъэгъуа, хьэмэ нэмэщӏ щӏыпӏэ дысхуэза. Ара, мора жызэу, мыр Лиуан пӏэрэ жызэу соплъи, сэри машинэм сыникӏри занщӏэу езыр къыцӏыхужащ. О, Лиуан къеблагъэ, Левент жиӏэу. Аргуэру сыпсэлъэжу сыкъэкӏащ. Узэрыадыгэмэ дуней нэхъ цӏыкӏущ хуэдэ псэлъэжу сыкъэкӏащ. Дышэк Лиуан ари Хьэтушашым къэкӏуат. Фызэгъусэу фыкъэкӏуат, амэ нэгъуэщӏ гупу. Зэгъусэу къэкӏуати, хъыбар едмыту апхуэдэ магазиным дей дысхуэза хъуащ. Уэли мыр гъэщӏэгъуэну зы насыпышхуэ. Нобэ дыпщэдджыжьым дыкъэтэджам ди унафэр сытыт икӏи къэхъуар сыт? Цӏыхум насыпыр хошэ, жаӏэр мыра си гугъэмкӏэ. Уэли икъукӏэ си гуапэ хъуам. Икӏи Лиуан зыгуэркӏэ тезыр хэлъхьэнкӏэ хъунщ, мыбдеж укъэкӏуакӏэ, ди гъуэгум, ди къуажэм ублэкӏакӏэ сыт щхьэ хъыбар укъызомытарэ жиӏакӏэ, жиӏэнкӏэ хъунщи, тӏэкӏу есӏуэнтӏыкӏын си псалъэ. Сэ тхьэмахуитӏ иужьым аргуэру сынэкӏуэнущ унагъуэкӏэ. Си ныбжьэгъухэм, си нэхъыжьхэм и ныкъуэм сыдынэсыфауэ аращ, адрей лъэныкъуэри ари къакӏуэ зекӏуэм, къакӏуэныгъэм зыгуэр хъунщ жытӏэу, апхуэдэ мурад сыкъащтауэ дынэсыфӏымэ аращ. Ныджы, Мэмэт, ухуейм тӏэкӏу нэкӏуатей, ди макъыр нэхъ дахэу къишэнси, ди нэхъыжьхэр фыдгъэцӏыхуну сыхуейщ. Кхъа, Руслан, уэ уи цӏэр, унагъуэцӏэр, дэнэ ущыщ, дэнэ ущыпсэу? Кхъа, тӏэкӏу дыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэщ. Къундет Руслан Шэрджэсымкӏэ щыщ, Псэукӏэ Дахэ Къалыш къуажэ жыхуаӏэ къуажэм дыдэсщ. Нобэ Тыркумкӏэ къикӏа Къундет щӏалэ жаӏати, тездэри сыкъэкӏуа, слъагъун, зэзгъэщӏэн, зэрыцӏыхун, зэрылъытэн жысӏэри, зэрыжыпӏам хуэдэу мис дызэрихьэлӏа, фэри фызэрыщӏу зэрихьэлӏэжащи, щӏыгур хъурей щӏыжаӏэр ара, мес фызэпэщӏэхуэжащи, Тхьэ фигъэпсэухэ узыншагъэ быдэ Тхьэм къывит. Адэкӏэ мис Лечинкай къуажэм дыщыӏэ, Къундетхэ я кхъэжьым дыщыӏэщи, ярэби, Тхьэшхуэ сыхуелъэӏуну мы кхъэжьым елэжьауэ хъуар. Узыншагъэ быдэ Тхьэм къывит, зэрыкъуажэу Алыхьым фигъэбагъуэ. Нобэ мы щӏалэхэр мыбы къэкӏуати, нобэ къуажэм къыдыхьати, кӏуэжа нэужькӏэ ди насыпыр псым хуэдэу къежэхыу хъуа жэуэ ди ужькӏэ Тхьэм жывигъэӏэжхэ. Амин. Мухьэмэд, уэри уи цӏэр жезӏащ, ауэ уэри нэхъ укъэбгъэцӏыхумэ си гуапэщ, Мухьэмэд. Сэри мис Русланрэ сэ дызэкъуажэгъущ, Къарыш къуажэ жыдоӏэ. Цӏитӏ иӏэ ди къуажэми Псэукӏэ Дахэ жаӏэ. Алыхьым адыгэм ди дунейр дахэ зэрыхъунум хуэдэу аращ и къуажэм и цӏэр зэ. Псэукӏэ Дахэ. Абы иужькӏэ сэ сщӏэрэ, Руслан жиӏауэ хъуар амин тхуищӏ, нэрылъагъу тхуищӏ. Хуабжьу нобэ ущыслъэгъуам щыгъуэ хуабжьу си гуапэ хъуа. Лиуан уэрикӏ. Алыхьым дызэкӏэримыхкӏэ, иджыри куэдрэ гу зэщытхуэн, зэщызыхуэным ящыщ Алыхьым дищӏ. Алыхьым жиӏэ. Лиуан, уэри укъэбгъэцӏыхумэ, иджыри ди гуапэщ. Алыхь аразы къыпхухъу, жьыщхьэмахуэ Алыхьым фищӏ, ӏей си гуапэу дызэрымыщӏэу дызэхуэза. Мес нетӏэ къызэрыжыпӏащи, Тыркуми дынэкӏуауэ, абы дызэрылъэгъуауэ, мис дызбгъурысу дынэкӏуауэ щытыгъа. Аращи, Алыхь солъэӏу, мис нобэ дызэрызэхуэзам хуэдэу дыдахыу, мес ди дунейм ехыжа ди нэхъыжьхэри дгъэлъапӏэу. Мы къуажэ дыздэсыр Лашынкъейщ иджысу зэреджэр, япэм Дохъутэмыщейкӏэ еджэу щытыгъа. Сэ Дыщэкӏэ сарей, мы къуажэм сыщыщ сыдэсщ, къуажэм сраӏимамщ. Дызэрымыщӏэкӏэ дызэхуэзауращи, мис мыуэду дызыщыгуфӏыкӏыу, дызыхуэгуфӏэу Алыхьым куэдрэ дызыхуигъазэ, муэдэ ӏуэху хугъуэ дахэ куэд Алыхьым къыздигъэӏэт, абыкӏи дынакӏуэу, фэри фыкъакӏуэу, мис мыуэду дызэрылъагъуу, лъэпкъыр зэщкӏэ зы дыхъун Алыхьым ищӏ. Амин. Нэхъыфӏыр зыщӏэр Алыхьышхуэращ, Алыхьым псори фӏым дыхуишэ. Амин. Псо. Реджеп си къуэш. Меметрэ дэ уэлэхьи махуитӏкӏэ Кӏэбышэхэрэ молэхэм дыбгъэдэсахьэс. Мемет тӏэкӏу ежэщати, уэлэхьи сэ си унэкъуэшхэр сыгъуэтын ахэмкӏэ сыуэршэрын жиӏэу тӏэкӏу. Иужькӏэ ди лъэныкъуэм дызэпрыкӏыу Мемет и унэкъуэшхэм деи дыкӏуащ. Сыт мы зэ зыгуэррэ дыгъуэтащ, дыуэршэращ, я ӏэфӏыгъуэхэр дышхащ, я псыхэр дефащ, дыуэршэращ. Къундет, уэрат къэнэжари, мис нобэрейм хуэзауэ насып нобэти мыпхуэдэ Тхьэразы къыпхухъу ди нэхъыжьыфӏхэр Шэрджэс къалэм нэс къэтэгу къакӏуэхэу апхуэдэ. Уэли абы и уасэр дунейм имыӏэ, Реджэп, пэж жысӏэнкӏэ. Гугъу едгъэхьащ, едгъэшащ нобэ. Нтӏэ, Реджэп, уи гупсысэр сыт? Мис, Къундетхэ я кхъэм дехьэ дыкъэкӏуащ мыпхуэдэ уи лъэпкъыгъухэри, уи унэкъуэшри къэкӏуащ. Сэ япэкӏэ сыкъэкӏуатэкъым. Си гуапэшхуэ хъуащ сыкъэкӏуэну сигу ислъхьати, Емышхэ Мэмэт, Молэхэ Левент къыздэӏэпыкъури дыкъыспхрашащ. Сымыщӏэ ерхэр сыкърашэкӏ. Ди ар сэ схузэфӏэкӏыркъым сыкъэкӏуэну. Бзэ сцӏыхуркъым, еджэкӏэ сцӏыхуркъым. Ди къуажэм дэсам адыгэбзэ щацӏыкӏ, яцӏыху, мэпсэлъэф, ар тхэкӏэ яцӏыхуркъым, еджэкӏэ яцӏыхуаркъым, лакъамхэр тцӏыхуркъым. Мыпхуэдэу гугъуехь тӏэкӏухэр диӏащ. Амэ Левент, Мэмэт фэри фыкъыддэӏэпыкъури, тхузэмыфӏэкӏын зыри сӏаӏым. Ди гум итлъхьа нэужь дымыщӏэн зыри иткъым жысӏэнущ мыпхуэдэу. Гугъу фыкъыдэтхьащ. Дару ищӏэн. Джэнабу Аллахьым ӏейм нэхъ махуэр мыхуэдууэ, бынарэ нэхъ дахэуэ дызэкӏэлъыкӏуэнуэ дигъэпсэу. Алыхьым жиӏэм. Амин. Тӏэкӏу сызгъэкӏыхьа хъунущ, ауэ сэ сызыхуейм и жэуапыр тэмаму къызита Руслан. Тэмам ди лъэпкъэгъухэмкӏэ дызэхуэзащ, дызэрыщӏащ, Реджеп, ауэ сэ къуажэм сыкӏуэмэ, япэ унэм нэхъ япэ кхъэмкӏэ сокӏуэри, ди едэшхуэ, енэшхуэ, шыпхъу, адэ шыпхъу сытми, псоми абы кӏэлъыкӏуэу къуажэ я кхъэм псори сыкӏуэри дуа сощӏри унэм апхуэдэ сокӏуэ. Мис мыри Къундетхэ я кхъэс, мис мыдейри Къундетхэ и унэкъуэшыр плъэгъуа Алыхьым си къуэш. жиӏэм гэнэ дызэкӏэлъыкӏуэнщ. Дызэкӏэлъыкӏуэнщ абы, аракъым щэзэр. Мыбы и мыхьэнэр сыт гуэркӏэ, уи гум зыгуэр блэкӏа си къуэш. Гулъытэ зыгуэр кърита. Яни си гум Зыгуэр къызгъэдэкӏыни ауэ сис ауэ хъу. Зыгуэр къызгъэкӏа. Гуэр къыжиӏи щетхынщ. Уей, гулъытэ ищӏам щхьэкӏэ еджан жытӏэн сыт тыркубзэкӏэ. Уэлей си къуэш, мыхьэнэшхуэм, сыт жытӏэми мащӏэс. Зэрищӏам хуэдэу. Къуажэм сыкӏуэмэ занщӏэу кхъэм сокӏуэри, дуа сощӏри, мис, уэри укъэкӏуащ, плъэгъуащ. Уи унэкъуэшыр плъэгъуащ, иджыри нэгъуэщӏхэри плъагъунщ Тхьэм жиӏэм. Ауэ езанэ зым зыгуэр хъуӏым, си къуэш. Тхьэм жиӏэмэ, иджыри укӏэлъыкӏуэнщ, уэри укъэкӏуэнщ аргуэру. Гъуэгу дахэ зытедгъуа хъунщ жызоӏэ. Нэхъ дуашхуэр сэ Тхьэм нэхъ иджы сыхуейр аращ. Фӏэкӏа зы укъакӏуэу абдей Тхьэм жиӏэ. хъуӏым, си къуэш, абдей хъуӏым. И ӏэфӏыгъуэри утлъэгъуащ, и Зэкӏэ псыри зэфӏэкӏын. уефащ. А псыр лъэс къэс уемыфэфу блэбгъэкӏыфыну апхуэдэщ. Мыр сымаджагъэщ. Укъэдмышу дыкъакӏуэми хъуну. Сэри, тӏэ сэ куэд сопсалъэр, содэм, фыкъакӏуэ. Мис бысыми фиис, унэгъуэшу фиис, сэлам алейкум жыпӏэну цӏыхухэри щыӏэс. Ди ӏуэхур дыфӏедгъэкӏащ. Ара, Мэмэт? Аращ, тӏэкӏу сыгушауэ, араси мысту фэри Тхьэр арэзы пхухъу. Мы хуабэ махуэм, нобэ Къэбэрдейм тӏощӏитӏым нэсынущ и хуабагъэр. Уэли цӏыхур мэхын апхуэдэ хуабэ махуэщ, ауэ Тхьэр арэзы пхухъу гъуэгум къэкӏуахэщ иужькӏэ Тхьэм насып тхуищӏри, Лиуанри мыпхуэдэ тлъагъуу, чэщанэхэр, кхъэхэр тлъагъуурэ апхуэдэ Лашынкъей къуажэм дыныблэгъащ. Узыншэу фыщытхэ.